Günaydın herkese. Kore'deki 4. gün. Burada birazcık ses yapmak yasakken uyandım. Makyajımı da tam yapamadım. Bugün Gyeongbokgung Sarayı'na gideceğiz. Hadi gidelim. Şu an metroya geldim. Herkese kolay dediğim Kore'nin metro haritası. Metroda yaşlı bir teyze, işte ben kapının orada bekliyordum ayakta. Dedi bu tarafa doğru gel. Oradan kapı açılabilir. Yanımda dur dedi. Yanına çağırdı. Gittim yanında durdum. Bu sefer de üşümüyor musun? Ama Korece konuşuyor. Üşümüyor musun? Hava biraz serin. Abi. Arkadaşlarımla metrodan indikten sonra bir etkinlik vardı. Ona katıldık. Böyle bez çantayı boyadık. Şimdi de Gyeongbokgung Sarayı'nın ana girişinin hemen önünde olan meydandayız. Burada Kral Sejong'un heykeli var ve aynı zamanda eski çağlarda kullandıkları güneş saati. Buradaki heykellerin alt kısmında bulunan QR kodları okutarak bilgi edinebiliyorsunuz. Ayrıca Kral Sejong Koreliler için gerçekten de çok önemli birisi. Çünkü Korece alfabesini geliştirip halka sunmuş. Daha öncesinde Koreliler Çince konuşuyordu. Bu çevrede görülmesi gereken çok fazla yer var. Şimdi sizlere oraları göstereceğim. Burada bir yeraltı kütüphanesi keşfettik. Burada istediğiniz kitabı alıp yer altında okuyabiliyorsunuz. Aynı zamanda burası tam Kral Sejong'un hemen karşısında bulunuyor. İnsanlar burada kitap okuyorlardı ve dış kısımda da böyle puflar ve sandalyeler atmışlar. Burada da akşamları kitap okuyorlarmış. Şimdi de Kral Sejong heykelinin arkasında bulunan yeraltı müzesine girdik. Bu az önce dışarıda gördüğümüz şey herhalde. Güneş saati şu muydu? Şu yuvarlak mıydı? Bu müze Kral Sejong'un hikayesini, ayrıca Korece alfabesiyle ilgiliydi. Burada eski dönemlere ait aletleri, müzik çalgılarını ve işlemeleri görebiliyorsunuz. Burası kesinlikle gidilmesi gereken yerlerden bir tanesi. Ayrıca ücretsiz bir müze. Şimdi müzedeki favori kısmıma götüreyim sizi. Mükemmel. Ayrıca müzenin içerisinde Amiral Yi Sun-shin tarafından icat edilen bir geminin minyatürü bulunuyordu. Kral Sejong Müzesi'nden çıktıktan sonra saray tam karşımızda kalıyordu. Ayrıca şu sarı renkli üstü açık gelen otobüs turistler için Seul'ün etrafını dolaşıyor. Şimdi tam karşımızda bulunan bu ilgi çekici ekrana sahip binaya gireceğiz. Bu binanın içerisinde de müze mevcut. Binanın içerisine girdik ve en üst kata çıktık. Buradan karşı taraftaki Gyeongbokgung Sarayı'nı kuş bakışı şekilde gözlemleyebiliyorsunuz. Gerçekten de mükemmel bir manzarası var. Şimdi biraz da bu müzeyi dolaşacağız. Bu müzede gerçekten çok ilgi çekici şeyler vardı. Hemen göstereyim. Mesela bu. Ekranda eski kaset şarkılara yer verilmiş ve buradan istediğinizi seçip dinleyebiliyordunuz. Ayrıca bu müzenin ilgi çekici taraflarından bir tanesi de çok fazla modern sanat ve teknolojik şeyler vardı. Mesela müzenin içerisinde birçok konuda videolar vardı ve bu şekilde cihazlardan izleyebiliyorsunuz. Ayrıca bunlar dışarıya sesi vermiyor, böyle kulaklıklara veriyor, telefon gibi aynı. Müzenin bu kısmında da Korelilerin eski eşyalarına yer verilmişti. Şimdi size göstereyim. Telefonlar, wow! İlk ramyon kaplarında, noodle kapları. Sürücü lisansları bu şekildeymiş. Gazeteler, DVD'leri mi? Kim var? Eski K-pop gruplarını düşünsene, böyle kasetleri var. CD'ler. 90 yılı. EXO. Sakin ol.
Ayrıca sonunda EXO'ya ait bir şey bulduğum için burada çok sevindim. Burada K-pop gruplarının lastikleri vardı. Ayrıca ekrandan müzikli videolarını açabiliyordunuz. Müzeleri detaylıca gezdikten sonra dışarıya çıktık. Şu anda saray çevresinde dolaşıyoruz. Burada bir tapınak vardı sanırım. Ve tapınağın hemen yanında kişilik testi cihazlarından bulduk. Kore'de kişilik testi diye bir şey var. Bu aynı bizim burçlara benziyor. Bunun için bir internet sitesi var ve orada bir test çözüyorsunuz. Ona göre sizin kişiliğiniz belirleniyor. Burada da o kişiliğe ait bir fal cihazıydı. Aynen falmış. Ablama atacağım. Ablam çok ilgili de bunlara. Şimdi saraya girmeden önce bu çevrede çok fazla hanbok kiralanacak alan var. Bunlardan birisine bakıyoruz ve çevrede aynı zamanda tapınaklar da çok fazlaydı. Sonunda bir yer bulduk. Tabii hanbok çok içime sinmedi açıkçası. Daha güzel bir şey istiyordum ama bu da olur. Hanbok, Kore'nin geleneksel kıyafeti. Kraliyet dönemlerinde bu kıyafetlerden giyiyorlarmış. Ayrıca hala özel günlerde bu kıyafetleri giymeye devam ediyorlar. Burada herkes şu anda kiraladığı için Kore'nin geleneksel kıyafetiyle dolaşıyor. Aşırı komik. Ve sonunda saraya girişimizi yaptık. Hanbok ile girdiğimiz için saraya girişler ücretsiz ama eğer Kore'nin geleneksel kıyafetini giymeyeceksiniz belirli bir ücret veriyorsunuz. Rüzgarlı bir gün. Ne için? Zarar vermeyin bizim mirasımıza diyor. Haklılar. Hanbok kiralama ücretleri ise seçtiğiniz kıyafete ve aynı zamanda ne kadar saat giyeceğinize bağlı değişiyordu. It's okay. Hi. Herkes prenses gibi. Size birazcık saray hakkında bilgi vereyim. Burası Gyeongbokgung Sarayı ve uzun süre kralın ailesine hizmet vermişler burada. Ayrıca bu saray çok fazla zarar görmüş ne yazık ki. Hem savaş döneminde hem de sonrasında terk edilmiş ve aynı zamanda Japonlar tarafından da zarar verildiğini biliyorum. Sonrasında Kore hükümeti buraya sahip çıkarak yeniden restore etmiş ve şu anda da eski haline birebir benzetmeye çalışmışlar. Ama hala sarayda gezerken duvarlardaki kılıç izlerini bile görebiliyorsunuz. O yüzden çok güzel bir yerdi. Burada tamamıyla Kore kültürünü hissedebilirsiniz. Ve bu saray hanedanlık dönemindeki en görkemli saraylardan birisi olarak kabul ediliyor. Burada okul gezisiyle gelen Koreli çocuklar vardı ve neden erkekler hanbok giymiş, kız kıyafeti giyenler vardı, birisi yorumlara yazsın. Sarayın iç kısmı göründüğünden çok daha büyük ve aşırı renkli bir yer ve bu çatılarda kullandıkları renklerin hepsinin birer anlamı var. Şimdi saraydaki farklı bölümleri geziyoruz. Saray mutfağı, kralın bulunduğu oda, ayrıca gizli bahçe gibi pek çok alandan oluşmakta. Çok fazla detay var gerçekten de çok güzel işlenmiş her yer. Bir günlüğüne Kore prensesi olmak. Ne var? Burası gizli bahçe mi? Değil mi? Yine sarayın büyüleyici mekanlarından bir tanesi.
Sarayı gezip bol bol fotoğraflar çekildikten sonra çıkıyoruz artık saraydan ve bir gösteriye denk geldik. Hemen gösterinin olduğu topluluğun yanına gidiyoruz. Oturuyor bak. Bak şurada. Which team going back to the square? Sarayın giriş kapısının hemen arkasında belirli saatlerde gösteri düzenleniyormuş. Geldiğinizde bunu da kaçırmayın. Saraydan çıktıktan sonra hamburglarımızı teslim ettik ve marketten üçgen kimbap ve kahve aldım. Buraya nasıl ışınlandık bilmiyorum ama Myeongdong'dayız. Tekrar yeniden. Akşam için sokak lezzetleri denemeye Myeongdong'a geldik. Burada hemen Kore usulü hot dog deniyoruz. Göz rengi falan çok hoş. Peynirli, sosisli tercih edebiliyorsunuz. Biz sadece peynirli aldık. Thank you. İğrenç bir şekilde yediğim için kusura bakmayın ama güzel ve doyurucuydu. Sonrasında tatlı bir şeyler yemek istedik ve Japon mochisi deniyoruz. Kokonat o sanırım. Mango, kokonat, işte strawberry. Hindistan cevizi de çok güzelmiş. Kore'de akşamlar bu şekilde canlı. Herkes sokakta, mağazalar, sokak yemekleri. Gerçekten bu kültür bence çok hoş. Biz de şimdi Myeongdong'da birazcık dolaşıp alışveriş yapacağız. Her yerim dolu. Yani telefonu tutacak yer yok. Anca birisinin beni çekmesi lazım. O da şu an yok. Lütfen bana kameraman lazım. Biriniz benim kameramanım olun. Hongdae'de miyiz? Hongdae. Efsaneydi Myeongdong'dan yalnız. sonra Hongdae'ye yaşanmışız. Buraya da nasıl geldik bir anda ben de bilmiyorum. Karaoke barda eğleniyorlar. Akşam yemeği için burada mekanlar bakıyoruz ama çoğu kapalıydı çünkü saat çok geçti. Gidelim. Başka milyonuncu mekana geldik. Açıkmış galiba. Biraz mekanlarda çekme izin vermedikleri için telefonu aşağıdan tutuyorum. Herkes ayrı kabinlerin içinde. İşte buradayız. İlk sucuğumuzu aldık. Tadam! Daha tavuk kaynıyor. Şöyle devam ediyor. Aynen. 2 çeşit tavuk yemeği söyledik ve ikisi de birbirinden lezzetliydi. Kore tavukları gerçekten güzel oluyor. Soju Kore'nin geleneksel içkisi ve biz de burada ilk kez denedik. Gayet güzeldi. Biraz vodka gibi tadı var. Daha hafif hali gibi düşünebilirsiniz. Yok kanka ne sarhoş olması ya. İyiyim ya. İyiyim ya. Sucudan ne olacak ki? Yok kanka. Bir mi?
Bugün gün hızlı akıyor olmalı ki şu anda da Sinchon'dayız. Kaldığımız yere doğru ilerliyoruz. Burada bir grup topluluk vardı ve yerlere kağıtlarla isimlerini, numaralarını yazarak bantlamışlardı. Biz de merak edip sorduk. Yarın için burada bir erkek Hiçbir fikrim K-pop yok ama yeni grubunun hayran gruplardan biri. buluşması olacağını söyledi. Bu yüzden hayranlar şimdiden gelip yer kapıyorlarmış en önde olabilmek için. Ve bugünü de bu şekilde kapatıyoruz. Bunu da az önce buldum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.